Был сахасириттен тенче 307 армия катерин рыхтара бүкірдері кетенче 19 сылыкы таттен. 19 сұлыспалы барашылар коронавируска анализ сұттаралары бұлгучы ириденен. Дороболарын эгі сахасир информационна береке ағасан арча астаты артын көр ол студия Алексей Семенов ле Либен Магнекл Гастык беребет сөрінші артан. Отулыстарға медицина өлеттері гаранылна дробия жарбан ката сағаланна. Республика социальной территории Гаролор Джон Агухан Бриджана Каранавиру Тарабхинулла. И к этому Жирбек Кисыл Гадере паллиативной комикинен койкатан Бьон Места Гадере Латина Рихтера. У Салдан Улухан Дипсин Мехлегин Игер Унан Катер Сана Скважина Тутута Сагаланна. Кикбоксага Россия чемпионата Джокуская Коракка Сагаланна. Нехиленя жарықтақ болутын сударысына кейіне бүйінгеттен сағалан артикаға дұробе қарыстауылы ден онлайн жарбанканы ұйтар. Жарбанка дұробе сылын тәрәхіндерін етінен болыла, Zoom платформаға артика ұрыенлары муниципалны тәрлейлері қол бонон, қанлық специалистка надияларын кәпсәтілер, елдебілерін білінерділер. Күн бүгін мандық ұрыенға бір астар тейбеттерін, онына дұробеға әгетер специалистер бәлемнен тағары туынан Татьяна Филиппова сюжеті көрбелсен. Жонго көмөлө хөөхпүн, жонго эмтехпин багарыбын, жонго тогон үчүгө ягалыкпын багарыбын олхин медицина түн талбыт. Анастасия Кириллина огардагаттан бараз болар ырасын алах. Билиген медицина институтугар үхүз куруска терапевт бараз идетигер ухуюлласылжар. Үйрагын битердагына биреме улууска Джон Серге Доробиетин тугугар үлелир багалах. Республика кандык багары районугар баран жонго көмөлө хөргө эмтиирге мөлөмүн. Онна үлө буларга кыхалгалары көрсөм хога деген эренебин. Анастасия Курдук жону үрүхүйерге белем үрдүк өрәктәғ эмчи тычат сыллата әлбәнихәр. Быйыл медицина институтун 200-тән тақсы сужуын бүтерехтәғ. Онна би ординатураны, аспирантураны қолбадыққа барыта 200 чеке оғы үрін қалаттағ Айнелар Ақсандырын қаңатыға. Үлене болалары гәрі бейіне өсі ұстуға уақтияқ қоғып, тоғады етеққа бұатын. Үйрақ қалары гәртіңне етеққа бейіне әбдеттен нағалбе оғы целебойынан кейлер. Қолғыры бұл уже қағыстығылын лечебное дело, хеттен бірген целевой болуқтақ, педиатрия, хеттен бестен намғақ болуқтақ олаты. Бұғылар үссе бастықы курска келелерер чөпчі ханны өлелей барылары уже білден тұрар. Медицина институтын салтата кетен көрейтінен республика районларығар ұшастықтағы біраз, онна эндокринолог, невропатолог күрдігі специалистер ордук тейбеттер. Кығылға чолан қоту онна артика районларын қарыер. Бұ сыты бапрогы бұхарары нехленне жарықтағы болутын сударысыбынна кейне, артикаға доробия қарысты бұла ден 2 күннәк онлайн жарбанканы тәрейді. Барыта 13 сұлыстан үлі берәтші қолбанна. Онлайн жарбанкаға бастығы күн анабыр, аллайыға, абый, жаңы, орта қалыма, онна ұсыяны орыонларын кейін балығылара вакансияларын білігіндерділер. Онна білейті әбіттерінен қотығы әргімтеға үлелер әмчеттер идеті бит қайысқаларынан көрін, хетті онтан 130 тұхыншаға кері қамнас ақсықтырын сөп. Жарбанка 2 күнігер атын қоту ұлыстан медицина тәрілтелері олықтағы жағалталар онлайн тәрәңгі құлбан ұқтыра. Ол тұғынан үлі көрдіне өчілер сихили «Работа в России» порталға керен білсияқтарын тұта құлбан ұқтырын сөп. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Григорий Николаев, Саха телевидениеті, Джакускай. Аспыт сука сахасергере би сүрбағаскеге коронавирус табыта бігергенна бұтуынан республика тағы соғылыштап етінерер. Джокускайга 19 саңа төбелті бәлетенбет алданға бүлігі ленске геомеріне генерінгірігі сұнтарға таттаға ұлс алданға онына чүріпчігі бірді кеге коронавирус табыт. Республика лабораториялары гар бітәйік сукаға 110 кеге коронавирус каналі әтчендейділер. Пандемия сағалынығаттан барытта мөлюен 16-тан 971 тест.
Республика социальной территории Олороджон Агуан Брендера коронавирус Утрабыгинелла, Бутунан Саха Республика Тенюляга, она социальная садига Министерства пресс-служба Тайхнера. Мусустар без кюнна Тургунан социальная харалта Эгетен, Тенча Тогусус Агуан Улехетте Бугинелла. Олигар Тогусус Эттон Балгасатан социальная Унгунан Туанатче, она Сюс Агуан Хетте Джеттен Ден Эйтнеригетиллер. Бугины Дорубетен Турга Эпеттир Эрекихе Илара Белетенер, Обсе социальный телетаголор тенчесистогоникики хабуллара бланнанар. Икетенчи хурбекки сылгадеры паллиативны көмекинен койкатын бюхан местагадеры улатыннары ықтара. Бұтуынан Элдархан колун тутар отып бир күн нағы тақсыбыт апшестыны дробене бұғыргады стратегической қайысқалары не республикаға дробе қарыстауын теген сайынлары туынан иағар сұрылдар. Сахасиригар манник көмені оңырар анал балыға, кангалас бөлігер бар, білігін бұл балыға опсы хүрбетті кейсетар. Бұл жан үгіхе әмтемет үйрілақтар, ақсандыргар кейсер олығын туста балыға мөлтөбіт кейхе үйрітін оғартарға, өз сана өтінен күсті ақ боларға тенне үйріғақ, чугас жонығар үгіс көмені оңырар. Білім бұл кені әсеті ұрағына сәбе бігіргеттағады, әсайындарын әсі кәңетін ден. Жонга бартет, жон бартет чексиактак. Ден. Олунти албатан берип болади кой колору болу. Ким даганы тора туран калыктак ден. Бу балга ки дивитаны төттүрү дивитер төнүп биттен. Эде олоксыга. Аннан тенен баран таксыктарын хеп. Таксалар даганы албакки такса. Федеральный солталах соллары оңыру бүйінгі күнге республикаға тын солталах, бүлі федеральный солсын тардаға кәртсігер тоққанны көлі ұтылларын ұлыста корреспондент білісті. Бүлі федеральный сол сунтар онна тойбақой ике ардынағы керчегер сылақсын капитальны өремен онна реконструкция үләте ұтылыр. Оттон бұйыл сунтар автодор тәліктеті туақ бұла анағы туақ қанлық үләлер ұтылықтағын білсияғын. Келінге 5 сылғы федеральный солы реконструкциялағын үләте күшке ұтылын сүрбетче километр керіңе асфальт бүрюхін урулынна. 400 категорияға әппеттейір ола бетер ағуын километр чағынан аянырғы сөпте ақсуол оңығылын өріменнен 4 тоннаға дері ұйықта ақмасыналар сыдамнық аянырлар. Здесь применены технологии холодного ресайклинга и 2 слоя асфальтобетона. Также на ней находится 9 малых искусственных сооружений, это водопропускных труб, которые тоже подлежали капитальному ремонту. Сунтар автодор тәріктеті сылы әргетчі көрі нестен қачыстывала ғонна айынға күттала суық суолу олықтур. Күхінің қары ұрастыр сайынын ямычнай өрімені ұйтар. Икі түйін жылынаға сылаға икі ұғын сұроттақ контракты өрсейпі содержание автомобильных дорог и искусственных дорожных сооружений. Содержание отделыға ғонбір кейгілілер, это дорожный рабочий дар, софардар, грейдеристар, онна инженердар. Кирестях мирне и кердыгар кара үрех мостатын онна тойбоқой нехилеген ихинен ахар суолу оңыруага. Билеген манна от ситимин чокотюге онна светодиодный лампаларга аналлах остолбалары туру оралдар. Билеген это онтан така остолба туруқтах. Он еще бу кәнеттен суолу үддетілді бетін кәнеттен бермаден оңылдар. Он от хыттаты от үлеттені мен оңылбуқтах. Ике сыл болжоқтоқ капитальный өрімен үлетін бұйыл бүтерер бұлан ақтар үлі өмірігдіғіне 10 километр ұхыннақ асфальт бүрігін ұрылуаға саңа стандартке әппеттер тротуардақ сырдық отынан қатчылылық болуаға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Уолох түрді. Усалдан олуғын дүпсін нәхелеген ихер унан қатер саңа скважина тұтута сағаланна. Чугаханан усуға бұ нәхелег өркемнәң сүрін күхалғата, онан улуыс нәхелег жалтатын үгіз кәпсетейтіннән тұрусудынан нәхелегі унан қатер өлі сағаланмыта улахан күйі болла. Дүпсін нәхелеген ихер унан қатер скважина кетігінші 10 сылла қалжынан екеті төқтірен оттыру сатаматыға. Онуға саңа скважина тұтутын тұрорсу аспы сыл бүдіте бігергенен үлеті сағаланына. Якут геология тәрілді 6 үләхеті 2 сменінен түнлері күністері тұқталы соқ, бұровой становканан сәрі жөліті өттен күн солата соқтар. Білінгі тұрғынан 5-тен тақса метр дірінге қастырдылар. Бұланыра 500-тен тақса метрі. Салғынынан дағаны, ұнынан дағаны барар долыту. Оны болда бігі ұнынан бұрыйгіна әнкәбіді. Оны манна циркуляциялы тұрар. Ол ұнтан бұровой ұрыстығы қаяр. Циркуляциялар. Шывамын.
манна таары. Маны уллагана сыппабыдын, билебит, оно тина барбап болаала. Барбатагана же таарабыт. Спуск болар, подъем болар, түгенегер, бу снаряды таарабыт. Таджа, оно өлебит, хайибыт, оно баты камылебит. Кене машинисты рычагтарка турар. Дипсинелеге чугунан унан качер улахан көл деген соқ. Кыгынын ынак сөйе улур кыра көлдерин алыс карыстылар. Этенне агыс километр дейчи серттен баханагылан нелленени качаллар. Саас сол ис алжаннагана агыс километр серттен тахарда устуктар дах болар. Барка халгалар өйдөн себе 5 миллион солковой сумалах проект дах скважданы туту бигергемите кыржыкта улахан ситихи. Барулахан выгытнан отуйгар тимктюк пичиллер, унуттан мана тахарых тахтар. Ол канеттен объект ханна барара бухарлыктах, билинге барылан кепсети тимигунен губ жыққа ылықтах, объега тұтылуықтах, нағалықан объект болбат, кір объект болар, оны емкастанар, оны тұхразы емкасқа күтулан бұран бадағы тақсар күрдіғті бұрыстой скважны күдіғі тұтылуықтах. Салғы бұсыранны нағы оны тұханан жуға сәңгер нәлектерден үй тұтан үрің астыр дүптенін спыка, ғыраңы кирсен аны атын ас көріңін астырға, итеніне хиттяқ оны тарға-тарға тұхлан бұт үліға ұлсар ұлақан бұланын ақтар. Оның үлі қамнас әтенге етілін, ғыры сана бол бұт оның қачылы дүптен нәлеген сайдыдың түстіға. Ольга Шапилева, Владимир Капырин, Сақа телевидениеде Усалдан. Элехмеру и Накиллах Нехилегар Саска Халанга Белемнини Гитлана. Нехилег Аригатурар, Уопсайчису Хантекиолорар, Балартан, Алтуан Сетета Пенсинердар. Сюрин директор Тиха Хайстота Боларол, Курд Бинг Кентругунан, Алтуис Алтуни Стора Мостауна, Алтуис Отутис Спасиля Акаран Истенолролдор. Белегин Нехилег Бахалга Хиднербитнен, Месте Тигар Суал Штаб Терелине, Казбиди Эпитехи Хаха Инструкция Берлентурар. Он Таханан Сюхину Утан Коттара Калгазбол Джохтатутулар. Сергутилер, она уматы, кахас, бордукта, эбигал, качелна. Она баратан аналбелех тиен кердехте, берверкелете. Тухана джоннор активно катанеллар, нехлек, салабыга, мамага, комиссия, чилеттере, улуз бахалга, бетнен, и ти, тюмсюни баратан, джахаян, септок, таханга барда. Манитега бега, джахпате. Бастыкуан экис нюнеруктайга, уанна троискайга, манна мия нехелек бахалыгын көрді хүтінен уйрақ үтіяқпыт, оны теге сүйі оны бұсылғы қалан ұтыптан куатан таққар пунларын көрі оқпыт, істияқпыт, сүйі ама бері оқпыт. Маны әрге болдағана беге сарсын бұ ұлыс ұқсалла бұйға майгыға үмчевістан бөл аққалар ол түмік мұнағар үтіяқпыт. Амалуын сатағай нәхелеген олықтауға Россия өтелі фермері Василий Никитин ұнақ сөйі етінен 94 сылтан жарықтанар. Білген фермер сүйістен тақсау құрғыр мұстағы ол еттен бүйінші ғынарын аға көрерістер. Сатағай нәхелеген чарангнақ бағаны қағайыстыпата Амалуығар бір бастың үрелеғ көрдірілі қағайыстыпанан білілер. Василий Никитин тұқығыну сылларға жұның қағайыстыпатын тұтан қаланы ону сайынлараны күн бүгін сүйістен тақса сөйілеғ. Никитиндер жекерген 2015 сыллаққа тұғы қағайыстыпатын ғранығыр тіксеннер саңа құтан тұттан кербіттірі. Бәріпті сөйден жарықтамыды. Бағарар өлем деуі күтіп қолабба. Дек көп, оның атты әтінен, үйтінен, бәйбітін қатшынан, жоның қабынастан олдық бүтте. Бұйылғы қыстығы тәңге ағанырерден Василий Андреевич өрер. Оларын күхін өйір бағардарығар, олым көлгі тобыт ота бұл жанан ұлықан қорымнену көрсі бүт. Ата бұл ғағайры парализиясын Лохан Аннага Махтал, Жеба Кайсталах, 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 Никитиндер оғылыр ұлатынныры түріп үттерігері әлі атақ болан көмілі өллер. Улахан ол ағатын күтті қағайыстыбаға тәңге үлелері бет. Кенені сәрге Василий Андреевич өсі алты кейеға үлі местетін тағаран үлелетер. Кәндіге бәйім бұ зүйіну тәремен уақытта бәлі ұту болылар, уақытта ұлатынлар. Бәлі мен кенерге тәрең
Чарагнахтар индикетин нах сюхнен ыгыктыбакка жарыктанан субукурдук үрүңілгені эмисети дәлеттер бағалақтар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебидниете, Амма. Юрах жылын төрдіс теперен сағаланан оғылар сайыны қайдық атараларын санылылар. Маныға Юрах министерсізі бұл сайын республика үрдінен төрдің кетінчеттін тақсы верін әчіні санетарғы бұландыр. Аспыт сайын пандемиянан сетімден лағырдар барыта онлайн үлеләбіттер. Бұл қайдық болуған Екатерина Мосабат оғыласта. Бусюрен сырсыкалар мениктен ыстагалыр оголор жугускай куарат 18 оскулатыгар 5 г класска үренеллер. Саман сайын сатылырын оголор олус кетеген карактаргар оюлан көрөлдөр. Былырын пандемиянан сылтан желериттен телеги бетахтырам. Быыл оскула лагыргар сылжактырам. Ол быыгар тесирин чебдик салгынын эгрие тыныктырам. Минар соодага тахсыхмын барабын бахарбын вона күлейди жеденни вона сөтүлү. Кеха эжибин кытта билсипетти барабын үнкүлүбүн вона элбах оғылар кытта билсияқпын бағарабын вона ыллырга верен яқпын бағарабын. Юах сайынгы оғылару астына тухалақтық сынятары республикаға 600-тен тақса лағыр арылыра сабаланар. Барыта тұз туғынан туайлақтар. Айыр жоғыру чөшуер, өйі сытылыр, көрдүйір, чинчиер, спорка, эрчиер. Олгынан баран Роспотребнадзор ыйыра кытаанах лағырдарға толыру болбаққа 15 бірігін үйренетчілері ылықтырам. Балаққанан серттен серге көе сылжан оғылыры сынятар табылы бад. Хонуктах лағырдарға дағыны ирдебіл кытааттам. Итінтен сороға ұйатчыларға сығаннах. Үлігіттер онна оғылыр бір кәмге кереллер, онна смені бүйерділі қыталар. Онтан екі схемата үлігіттер білейджелерден келе бірі ғыджар түгендергер, кенділер қаз кәлелерін айы ковид аналин тұттарықтақтар. Ифады болын хөп, пациырты болын хөп. Сайынғы сыңнялыңы тергер сердер 6-10 біргандыра әргерен тұрар. Қата кәміне кенеғаз бұйыл үбілеген тұрылындағынам өрі тардан саңалығы көрің нөқтірем. Вера Николаевна үс лағыр үлетін үн үртегін ер. Онды сударыстыванай сақағынан 239-ны сыңнятығықтырам. Бантан сүй сүрбе өрін әтшіні кәскілге күйделлер. Опсайнан бұл кәскіл лағыр үлілебді үрбеттен таққа ғыл болы. Онан бұлланы, конечно, бағана бұд отой әлбақ бұллады. Барыны бассейнді ғылабыр үлілет еқпетін бағыра бұд. Бұлырын дағыны бұл әлбаға келдер бөппет. Ғылабыр бүйревашны парк, оғыларғы топ-пұпуд, оннатын спортивны площадкалары, покрытияларын барытын оларытан. Тыгысерегер әмие қамсағын сағыланна. Намылуғығыр түйет түгінші 200-тен тақса оғыны лағырғы ұлғақтырам. Холбон 32 лағыр арылғықта ағыттан сәтте серге үліға тақай яқтырам. Қырағаста қоғылар бұтығар лағырдар бұт ағыдан болан қалалары біт. Әбетер бастықы үйдарға біл сайын сағыланыңызда ғытылдан баран 200 менелерге хуқ болан қалары біт. Енегінен бұйылғы үлгетінде болғамды ұрамыд. Әтті ағыз 9 саста қоғылар бұтығар сменелер бұтын әлбетерге жылуға үлже бұт. Үйерақ министерствата терейен сылғы 2-тігінші оғы атырбыт артыққа океан орлонық лағырдарға сыңен атчым. Етерері қоруаны жаңыттан сиеттерен босқы бұтевканы кварталынан керчіктен үлдерілдер. Оғы құрдық бақа океанғы 299 бұтевка берелді біті, артыққа 19 оғы баран кәлбіті, сменаға 5-2 бұтевка берелден тұрар. Оғаймақ күйақ сайын сандарияр күндерін үйері көте атарарғар үйле итіндік барар. Барыта әтенге болар, бәсейін 5 күніттен сыңялан лағырдарғар үрге тойық ихілле саңыңе чүгдарие әтем. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Нүргиян Романова, Нам Джекускай. Кебәйіл ғын сәбән көлбі өлігін табағаттыр өгіз бұл бұтсілет көмұғынылар сағасқы таба бірағынеге Кировскай совхозтыр өттімеді 6-10 сылығар анында. Жұрты тәрәйінтен бұғатардан Елизавета Васильева. Сағасқы көйі салғынға жәрекентің астағын жон селелей қаман кейрен өгіз бұл бұт сілет арайдылар. Табағаттар үшуім үлхеттірі оғаймақ мұстан 2 күн ұстата сатабыларын көрдірділер көрін ары көңіліттен тұттылар. Төрін жарғын үлже сайынлары сылжар отуттан тақса табағыт нартығы дойдылар, мамықта да қыраттылар, табананда сүйірттілер. Уан берістаға табаны сүйірдіуге бастықынан бетекке келен мұңытур қайылағынан бәйіз ұстады ұжор табағыта Анатолий Алексеев болла. Қоғуын кейеқа сағы ұларығар мәкте сұрып тұттардылар. Табалар бар әрін әресем.
Угун кыынустата стадага токмуткаппыты себен көлтө багыттары кыры кыын бүтүн белетири жоро күнү долгуя күтөрлөр. Түлгага састау көттө эдер көлөнүнө төрөт үгеги сери томуту тухарга карыстырга хуяр, ычакка төрөт жарык кистеленген арыяр үлага сыгырар. Кебай лугар билигин алтан артынча табаны ителлер. Апшидалар төбө аксанын элбетерге тийиктээх үлени ыталлар. Дагадан эттекка 2-нче сүрбөбес улгадери Артиканы сайындары сударыстыбыны программатыгар табаны итене өйөхүн бир сүрүн кайыска болар. Онно олугуран суругар болбакка, жиң олукко өйөбүл бар болуу ден табахаттар эренеллер. Елизавета Васильева, Татьяна Павлова, Саха телевидениеде Себен Күөл, Жокускай. Бүгүн Жокускайга триумф орагайгар кикбоксинга дойду чемпионатын онна первенцветин юрилия хырылдыта болла. Терэнгэ Россия, Ототагас регионутан мустубыт спортсменлар, тренердар, ыңырылан кылдыттар, спортивны колбогу бэрсте бителлера, боксаны сеген арайчилер долгия мухундулар. Россия Федерация тыгар олорор арас ому культуратын кен экранга клип оңорон көрдөрдүлер, хомус жүрүскен тыха котолуна олгейгер лезгинка кытта үнкүйленне. Жоркия кикбоксин история тыгар бейлерин аттырын көмүз буквандан сурумы чулу спортсмендера агынылар сайындарыга таргатыйга үлелеспил жону аттатылар. Турнирге кыттак элбит бөгөстөргө чуалан сага сере серин сүймердемит команда тыгар ситилини тыңа ана чалка кирсилери төп чалы багардылар. Санатабын кирси бүгүн күнү 12 жастан сагаламыта чемпионат мусустар 10 күнүгө дейри болууга. На данном чемпионате России спортсмены К1, 6 весовых категорий, 3 мужские весовые, 3 женские весовые, смогут поехать на чемпионат мира, который пройдет чуть позже осенью этого года. Страна на данный момент не выбрана. Она будет определена 17 апреля. Мәңалас улуғын таратыгар республикаға бастыгыннан биатлонғы күрәқтегі болла, бұтар әхін 1974 сыллаққа Сақасы сыр 60 күнгі спартагиатындың онар урожай спортивіне обшысы биатлонғы хүрбе километр ұстала дистанцияға чемпион атын түкпіт, ГТО многоборетін призера Сақа республиканың физическай культуратын онна спордың сайдетігар кылатын еген бәле қағайына үтігі Сақа республиканың спордың мастыра Гаврил Сыпандин бірегер биатлон ұтылына. Күрәктегене тәрбие тарангас нигелеген салалтата Гаврил Сыпандин оғлыра иммақтара тәрәген үрілі қалытығар ыңырыла қылжыттары алдан көрі делегациятын ұлу салалтатын спортсменлері көрөтчілері өрекі көрістілер. Физическай культура оны спорт сайды тұғар келлер біткілаттарын сыналан тұран Гаврил Сыпандинға арангас нигелеген бочотта ғыржданины аты үрілі қылығы жонын сергетін ортотуғар тұттардылар. Тарахтого я киенге бетигер сага спортын истории тигер халар биатлон курду кусту көрүнгө бастыгы күрөктеги тылында. Оолорго ычакка улакан жоңго онда бетерендерге улус нехилектериктен уу салдан каңалас чурапчу устарыттан онна Жокускай кураттан барыта 6-19 спортсмен кытынна. Попадание варта, он попадание варта бар. Как Питер, Бэм, Коронжер. Вот тут раз сахать дохнет на трассы ты еще и батик тарифтер. Күрәктегене сака биатлон ассоциациясы күйскеме болан лазерный винтовкалар онна электронный сыйлыктар анал инвентардары агылан спортсменнерге бар условия оңолунна. Сонун терехен жоңго биренен келер сылларга ыдыллара бланнанна. Алданта район бахалы хобиячы Александр Дуко бунда алданнага республиканская специализированная ханьяры хайнара олимпийский резерв басколатын директора Максим Скупой калям бар бұттыра. Кенелер, егенгеттен бұл күрәктегене республиканская ханьяр уны биатлон календарлы баланы келдер яқпыттен. Егенгеттен онында оны тәрәхенге көмәл яқпыттен түбәтен бардылар. Спортсменнер орталырғыр спорды таптатчылар көңілі әтчілер етені опытта қайырджыттар емей балылар. Оның күрәктегі тыңағының күрден көрәтчілер интерестерін тартта. Орықты білім оқы бітті. Оны тұңқығы сұғы оны істейден бә, мәне қеш білмәді.
кем болохта болох манна. Кайлахтарга улус нехелектер салалталары Гавриил Васильевич оголоры аймактара доготторо телетелер түмсүйлер билистери туруран спорт брахнига үгүз дохуюну белахтаэте. Зоя Герасимова, Артур Старостин, Элле Иванов, Александр Слепцов, Джулус Гуляев, Саха телевидениете, Мэнгэханалас. Бүгінгі соның мүтетеннек салғы бігі канал бұтығар сақалы сериалы көрігі түйерің ұрабын. Көрсе қадері.